Aya Ernion hey! Efa niazakazahoary tsy nieritreritra ditra satria tsy tiako animba fiarantsika faiblesse-na lelay tsy matohitra fakapanahy ravade tsy atao ampisaraka zany tsy atao ampiady adiko zana maditra fa za tsy alanao mibarabara ny atoandro raha limody antranonao tsisy olombelo tsy manao ny rera condition napetranao tsy maintsy arako fa tsao zao tavela tsy maintsy mody atranao zay le condition napetraky madamo tsy maintsy mody atranao karaha majiabo menany madamo nanenenako niarako taminao satria anao maharakara tiako atao izy tsy mba diadiady sady tsy mba makalagy satria ainy izaho tsy maintsy mody aminazy adiko zana maditra fa za tsy alanao mibarabara ny atoandro raha limody antranonao tsisy olombelo tsy manao ny rera condition napetranao tsy maintsy arako fa tsao zao tavela tsy maintsy mody atranao zay le condition napetraky madamo tsy maintsy mody atranao karaha majiabo menany madamo zay le condition napetraky madamo tsy maintsy mody atranao karaha majiabo menany madamo tsy maintsy mody atranao zay le condition napetraky madamo tsy maintsy mody atranao karaha majiabo menany madamo